Téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le Conseil des ministres tenu hier à Ouagadougou a autorisé la création de 300 postes d'enseignants-chercheurs et des chercheurs au profit des universités, des grandes écoles et du Centre national de la recherche scientifique et technologique. On apprend également que le Burkina Faso s'est classé premier lors de la 47e session du Conseil africain et malgache de l'enseignement supérieur CAMES, tenue dernièrement à N'Djamena au Tchad. Et selon le ministre de l'enseignement supérieur, Adjima Thiombiano, 318 candidats burkinabés ont été admis sur les différentes listes d'aptitudes sur 328 présentées. L'Agence nationale de la météorologie, avec le soutien de la Croix-Rouge burkinabé, met en garde contre une période de forte chaleur attendue entre mars et mai 2026. Des températures pouvant atteindre 45 degrés sont prévues, surtout dans le nord. Les populations sont invitées à bien s'hydrater, éviter le soleil aux heures chaudes et limiter les activités physiques entre 12h et 16h. Il est également recommandé de protéger les personnes vulnérables, à savoir les enfants, les personnes âgées, les femmes enceintes et les personnes malades. Les responsables des différentes commissions de la 22e édition de la Semaine nationale de la culture ont présenté hier à Bobo Dioulasso l'état d'avancement des activités ainsi que les difficultés rencontrées. Une présentation faite lors de la réunion de suivi des préparatifs de l'événement présidée par le président du comité d'organisation de la Semaine nationale de la culture, Fidèle Emar Tamini. Le comité s'est dit satisfait du travail déjà accompli et a appelé à renforcer la coordination pour assurer la réussite de l'édition de 2026. Quatre présumés malfrats ont été interpellés à Kaya, dans la province à Kaya, par la police nationale du Burkina Faso pour des faits présumés de vol et d'escroquerie. Selon la police, les suspects opéraient dans les gares routières où ils se faisaient passer pour de simples voyageurs. Ils profitaient de l'embarquement pour voler des téléphones et portefeuilles, puis tenter d'accéder au compte mobile money des victimes. Le réseau aurait fait une vingtaine de victimes pour un préjudice d'environ 10 millions de francs CFA. I barka i fãa ne yibeoogo sãn-biisi rũnã yaa arzũm me sẽn noor ne tõnd d sẽn paam yãmb wakat kãngã n dɩk kiba koeesã ne moor sẽn be nusi n na n pʋɩ ne yã pipi na n wilg lame tɩ ministr dãmbã sɛka sẽn zĩnd zaamend daara wotone wã yɩ wakato b sẽn pak sore n wilg bala tɩ sor kõome tɩ b tõe n dɩke karemsa n bɛda n kɩt tɩ b lebge b sẽn bãng zulms rãmba dat wilg tɩ enseignant chercheur dãmba la chercheur dãmba fãa yaa na tõoge tɩ nin-bãmba paam bãng kooma woto n paas b sẽn da tare n tõoge n kell n yɩ karem-saam bɛd woto Centre national de la recherche scientifique et technologique zĩige dɩl sã n na n gese bãng minimã sẽn kẽed karem-saamdmã wɛɛng n menga zĩ-kãngã ad N'Djamena tẽngẽ wã CAMES yaa tʋʋm no-kãseng ning sẽn gete Afrika karem-saam bɛd-bɛd-bɛda b kaorengã yellã bãmb sẽn maan wags taab buud woto Burkina Faso wa n tɩ d paama zu-zẽkre tɩ b tonga pipi zĩigẽ wotone bala Burkina Faso rãmb sẽn tall karem-saam bɛd tɩ to kẽ wagsgã pʋgẽ b sõora taa bãmb kobs-tã la 14 bãmb kobs-tã la 14 wã fãa paamame dɩl kɩtame tɩ yaa zu-zẽk kãseng wotone. Sãn-biisi wakata sẽn wata tʋʋlgã na n talla pãnga yaa sẽn tar bãng minim wotone n get sagãna yɛla saasa yɛla n paame Croix Rouge teelgo la b kell n bal la b yiis vẽenemã wotone n wilgi b yeelame tɩ tʋʋlga na n talla pãng woto rõna yʋʋmda marsã kiuugã wotone n na n tall n tɩ tõke me wã kiuugã sẽn wat wotone wã wilgame tɩ Burkina Faso babg kẽer menga a na n sɩd talla pãnga tɩ to loog woto yaa rẽ tɩ b zoe n beoog nin-buiidbã tɩ b gũusi b maos tɩ tʋʋlga woto wã b mao ne koomã yũub sõm-sõmbo b gũusi tɩ wĩntoogã sã n wa ta wotone wã wala sẽn wat n zems midi n tar n lebde wĩntoog wakata naasã sã n pa tɩ la tɩ b yals wĩntoog wã fãa b zãag b meng ne wĩntoogã wotone yẽ wɩsg tʋʋm meng wotone wã yẽ fãa yaa bũmb sẽn yiisd yĩn-koom b zãag b meng ne rẽ fãa tɩ na n sõng b lame b kosame tɩ b mao kogl koambã neb nins yʋʋm sẽn vẽsg b wotone wã pʋg pʋsã leb n paas neb nins sẽn ka b laafɩ wã. Semaine nationale de la culture asia Burkina Faso rog n meka tɩ kãsengã wotone wã yẽ saba zẽk n watame. Yẽla nebã me sẽn kʋʋ koɛɛg n boond n bala tɩ SNC wã yaa vʋk 14 soaba. Del kɩtame tɩ sogl ne sogl yĩnga zaam n daara wotone ned ning sẽn kʋm yaa taoor saba n get tʋʋm kãngã yelle a Fidèle Aïma Tamine. Bãmb zĩnda ne sula wã toor-toor sẽn lagm n ning woto sula bãonegã tɩ yaa ned fãa ne a tʋʋmda tɩ b na n taab n tigim tʋʋmã zĩ yel mosã n na n gese sogla bee ne n bʋg tɩ l sẽn wa n tɩ kʋmbe a tʋʋmda taoor soaba Fidèle Aïma Tamine pẽgame b yeelame tɩ zoe n yaa sõma sogla zoe n biyame la sula wã toɛ-toɛya mosã b lagm n tʋʋm ne taab mosã n tõoge n kʋm tʋʋmda zĩ yelende sẽn na n yɩl n tɩ SNDC wã a vʋk 14 soaba sẽn wata a tall pãnga ra sãnde la ziiri. D baas ne kʋls région kiba remsã-biisi la tiki-tak ya kaya la d na n kẽng wĩneg yãmba tɩ pʋ-tẽr-bɛɛgd b sõnna maan bãmb b naas woto la police nationale la kell n paam n yõg wotone b sẽn dogend n bu-dĩngã yaa wagdem leb n yaa wẽgbo wala zãmb buud tʋʋmde la b sẽn kell n dogend b wotone wã b sẽn da rɩk n na kẽnd n ningme tɩ d sã n na n tik ne police nationale la yeelame tɩ b ra rɩbda gaad dãmbã woto n maand b mensa wa b yaa so-togdba b me rat n tog sorã wẽdgã pʋgẽ mosã la paamde n kell n wẽdg wotone so-togdbã n paam n foos b telefõn sã leb n paase b pʋgd mõnd dãmb rat wilg tɩ b kor-bãanegã sẽn suita wotone b sã n paam dɩ mosã b pʋg taab dãmbã b sãn tara wala kõnt rãmb be yẽ la b rɩkd n bãng b sẽn na n maan mosã n tõoge yã koodã n kẽ pʋgẽ beene yell ning b sẽn tʋmd woto me yɩɩ sabaabo tɩ b sẽn zoe n paam neb wotone n tʋm lim-lim woto yɩɩda ne pisi wotone dille b sẽn paam ligd yẽ wã pʋgẽ me a yaa bũmbu sẽn ta million piiga. Barka kiba kãensã n da be nusi wẽnna sõsgd laafɩ wakat sẽn wate d na le paam taaba.